Yaa, assalamu alaikum, baadiŋolu, ŋa moo bee kontoŋ waatoo la, kontoŋo la. Hani bii, ŋa miŋ soto ali ye, wo le mu Lansankonte, n barimma, a la kumakaŋo, n si lamoyi a la, a fanaŋ ye miŋ fo n na Kunkujang Keita Political Bureau channel o to YouTube. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. Kambiyankoolu, nte le mu Lansonkonte ti, n naata ka ali saama, ka a fo ali ye juma mubarak. Gambiya misilimoolu aniŋ kiristanoolu, hani a kaafiroolu, niŋ a ye a tara ite be Gambiya le kono, n naata ka futa ka ali kontoŋ, ka ali tentu, ka ali jayi. N be diyaamoolu bee lamoyi la, bii wulita juuna, because ŋa a laa ɲaameŋ, wo le ye a tinna talaŋ 7 dasita miniti 1 in Banjul here. Gambiyankoolu, n be ali tentu la, n be ali jayi la, in Finland, talaŋ 9 dasita miniti 1. Alamaa Ala ye n so kayiroo la. Bari n be Banjul ne teŋ, n be Brikama le kono teŋ. N be Gambiyankoolu tentu la, n be i jayi la, i la hakkilimaayaa kamma, n be Gambiyanoolu kontoŋ na, Gambiyanoolu la ɲoo buuɲaa niŋ i la ɲoo horomoo kamma. N be diyaamu la ali bee tentu la, n be UDP, n na patiyo, n be ali tentu la, n be ali jayi la, n naata ka ali yaamari baake. Haa. Niŋ i ye a je n naata ka ali yaamari, diyaamoolu le be siyaariŋ, diyaamoolu meŋ maŋ nafaa soto, nafaa te i la. Haa. Diyaamoolu le be keriŋ mennu maŋ nafaa soto, i te nafaa soto la. Haa. Diyaamoolu le be keriŋ meŋ ɲanta ke la wo maŋ ke, meŋ ɲanta fo la wo maŋ fo, meŋ maŋ ɲaŋ na fo la wo be fo la, meŋ maŋ ɲaŋ na ke la wo be miira la. Komi, n be Adama Barrow la kumoo moyi la, meŋ keta Gambia la president ti, Excellence. A ko, oppositionoolu ye sii foloo, i la waatoo maŋ sii. Yes, n na waatoo maŋ sii, Adama Barrow. Biriŋ n be Yaya Jammeh nooma, a ye ɲiŋ ne fo n ye, ko n te Gambia mara la, a be Gambia mara la billion years, a ye naa dii a diŋo la. Haa. Niŋ wo nte a diyaata meŋ, a meŋ diyaata a dii wo la. Bari Adama Barrow, i hakkiloo murundi kooma baake. I ko, i be Gambia mara la fo niŋ i lakutata, i ye a dii diŋolu la, wo ye a dii a mamariŋolu la, a beteyaata, wolu bee mu Gambiyanoolu ti. Bari Gambiyanoolu be siiriŋ Gambia, i be batu la, Alamaa Ala ye n bee niŋ i sii 2026 ma, Adama Barrow. Alamaa Gambiyanoolu, Alamaa Ala ye n niŋ i sii 2026 la. Haa. Gambiyanoolu de, wolu ɲanta meŋ ke la ite Adama Barrow ye, i ye wo ke i ye. Gambiya diŋolu ko, i ɲanta meŋ ke la ite Adama Barrow, Lansonkonte ko, ntolu ye wo ke a la. Ntolu maŋ fisiriwalleyaa i ma. Bari Fabakary Tombong Jatta, meŋ ye i baa neŋ, Sidi Njai, meŋ ye i baa neŋ, a ye i faa neŋ, a ye Lansonkonte baa neŋ, a ye a faa neŋ. I silata wolu la le de. Haa, i silata wolu la le. Mamadou Tankara, Lamine Kuyini Jammeh, Yaya Jammeh la former seefoo, a naata ke governor ti. Njoku Bah, wo le mu a la minitaŋolu ti. Fabakary Tombong Jatta, wo le mu a la majority leader ti. Ousmane Sow, wo le mu a la moo faalaalu ti. Alhaji Ceesay le mu a la chief protocol ti. A la former inspector general, meŋ ye Ousainou Darboe ɲolu soroŋ, wo le mu Yankuba Sonko ti. I ye palaasoo sika le, i ye a dii wolu bee la Gambia. Bari, n be meŋ fo la Adama ko, i daa mu daa le ti, Gambiyanoolu ke kuwo mu ke. Baawo ite le ye a fo ko, Ousainou Darboe, i si a fo n taa le mu patiyo ti, bari i taa nte Gambiyankoolu. Bari n be ali yaamari la meŋ na, Gambiyanoolu, ɲiŋ maŋ diyaamoo sii. Bayiri meŋ ni ko Adama Barrow le be ke la president ti, ate le be loo la, ate le be loo la, wo maŋ balaŋ. Yaya Jammeh ko de ka bii maa ko moom, n be a mara la fo a diyaata ɲaameŋ saŋ billion years. A maŋ tambi kari 6 faŋo la. A ye Mandinkoolu neŋ. Meŋ diyaata a daa, a ye a fo. Ali a fo Doctor Sumaila Ceesay fanaŋ ye ko, a ka Adama Barrow meŋ support, ntolu le ye a ke mansa ti. Ate nene maŋ karte faa a ye. Bari ali a fo Doctor Sumaila Ceesay ye ko, a ka ntolu mennu faa ɲolu fo nte Lansonkonkee. Ate maŋ nte faa loŋ de, bari nte ŋa ate faa loŋ ne de. A wuluu faa, meŋ ye a wuluu, i ko meŋ mu a faa ti, nte ŋa wo loŋ ne de. Ali a fo Doctor Sumaila Ceesay ye ko, so-called Doctor Sumaila Ceesay, meŋ ye ate wuluu, Ceesay Forest, niŋ wo le mu a faa ti, ŋa wo loŋ baake le. Aduŋ Gambia meŋ maŋ wo loŋ a daŋo dooyaata baake. Bari ali a fo Doctor Sumaila Ceesay ye ko, m be diaspora, m be diyaamu la diaspora bee, ɲiŋ Doctor Sumaila Ceesay, ŋa wo condemn, wo kana duŋ tubaabuduu koteke. Woto si a loŋ ntolu diaspora na mantaa maŋ beŋ. Doctor Sumaila Ceesay ko, m be Gambia diaspora bee, m be ali bee tentu la, m be ali jayi la. Moo kana Sumaila Ceesay neŋ, moo kana kuma kote fo. Ɲiŋ député, minister meŋ Adama Barrow ye a dii a la ko, wo be baŋ na le. Haa, ali a fo Sumaila Ceesay, Lansonkonkee ko, Adama Barrow ɲiŋ minister meŋ dii i la, wo be baŋ na le, bari itolu mu forodiŋolu le ti, i be a foro, faaɲolu foro. Bari itolu niŋ Adama Barrow ye a sika le ye a ke palaasoo to, maŋ a neŋ. Atolu meŋ maŋ kartoo faa, ali maŋ feŋ ke a ye, ali ye a neŋ, ali ye a baa neŋ, ali ye a faa neŋ. Bii ali fele joŋyaa la a ye. Doctor Sumaila Ceesay, i ko Gambia diasporalu, a kuyaata meŋ ye a diyaata ɲoŋ fo atolu le faa niŋ ali baaɲolu taa mu Gambia ti hani. I ko fo ntolu baaɲolu niŋ faaɲolu wo le taa mu Gambia ti baŋ? I maŋ i miira, you are a Gambia la Minister of Information. I ka Gambia bee baa neŋ, i ka Gambia bee faa neŋ, ntolu meŋ be diaspora. Fo ntolu baaɲolu niŋ faaɲolu le taa mu ntolu la Mandinka kaŋo to. I ka n neŋ, i ka kuma jawoo lankaŋ, bari Sumaila Ceesay, Lansonkonkee le ka diyaamu, m fele Brikama, Daasilaame. Niŋ i bota Baɲi, niŋ i futata Fooɲi Oil, i kana tambi Fooɲi Oil la, siloo be Buluba Karole jiyo la doroŋ. I be tambi la Fita karasoo la. I be futa la lopitaanoo, jaameŋo ma, i be futa la n na koridaa. Niŋ i tambita a la Johnson kiliŋ, i be futa la n na koridaa. But Doctor Sumaila Ceesay, so-called, i ko ite le mu Doctor Sumaila Ceesay. I ko ntolu faaɲolu niŋ baaɲolu taa nte Gambia ti. A tooɲaa. Gambia diŋolu le taa mu Gambia ti. Aduŋ ntolu baaɲolu include ta wo to, faaɲolu include ta jee, ntolu include ta jee. Bari meŋ ye a bula i daa, tumandoo be a to, i te wo taa fo la koteke janniŋ duniyaa be baŋ na. I te a fo la koteke. Because ŋa a miira ɲiŋ fota i bulu le, bari i be n tara la diaspora le. Wo ite te taa diaspora koteke, nte fanaŋ ŋa wo fo le. Aduŋ Gambia diŋ wo diŋ mu Gambia genuine Gambian ti, i ye meŋ fo, i ye faaɲolu fo, i ye baaɲolu fo, i be n tara la diaspora, niŋ i barakata, ko ntolu barakata ɲaameŋ, kana taamoo baayi de, i ye i kee naa diaspora. Haa. Lansonkonkee le ka diyaamu, Adama Barrow a ko, Doctor Sumaila Ceesay nte, i ko wuloo nte kulufaayilaa le mu. Bari i la mansakundaa te kaati la de. Adama Barrow la mansakundaa nene te kaati la, wo le ye a tinna ECOWAS, wo le ye a tinna i te palaasi dii la i la mansakundaa la. Commonwealth, i te palaasi dii la ite mansakundaa la. Ite domo Doctor Sumaila Ceesay, i ko mennu ka buloo kosi Mama Tankara la Gambia, tubaaboolu maŋ fuu, tubaaboolu maŋ fuu, niŋ ntolu fuuta, tubaaboolu maŋ fuu. Mama Tankara ko, wo le loota ŋa a buutee Amerika, duniyaa bee ye a je. Wo le bota dictator mansakundaa, Adama Barrow meŋ maŋ soofa ntolu ye. A maŋ Gambia diŋolu la mantaa, a maŋ makatoo bayi n ye. Wo doroŋ ne be Adama, wo le be Mama Tankara taa la. A be Usumana Sow taa la, a be Lamine Kuyini Jambe taa la, a be Njoku Ba taa la, a be Alhaji Ceesay taa la, a be Fabakary Tombong Jatta taa la, a be Seedy Njie taa la, a be wolu bee taa la, a be sambala naa la palaasoo to. Mansakewo meŋ mu mansakewo ti meŋ ye a loŋ ko capable government, wolu buka ɲiŋ moo siifaa taa, dictator, dictator la position mennu bee be jee, ministerlu, perm secretarylu, directorlu, ka i taa naŋ, ka i la mansake kundaa meŋ kendoo meŋ, coalitiono ye a dii i la, i ye coalitiono bee bayi, i ye wolu taa, i la mansakundaa te faa kuu la, a te boo kuu la. Mennu ka i neenee, Adama ko, a Lansonkonkee ko ka i neenee le. Jee, muŋ tuma, Sumaila Ceesay meŋ loota ka i neŋ, ka kumoo bee fo, a ko i maŋ feŋ loŋ. Wo luŋ dimiŋ naata. Bari i naata Sumaila Ceesay, i naata i ɲaatiliŋo la. Bari bii i maŋ a je i ye a taa. Because a ko i maŋ feŋ loŋ. Wo le ye a tinna i ye a taa puru a ye i londi feŋ na. Duma, Doctor Sumaila Ceesay wo le fo i ye teŋ. I faŋo le ye a taa i ko a ye i londi feŋ na. Nte Lansonkonkee ye meŋ fo ate ye. Ŋa duniyaa kuwo bee ke, nte maŋ suulaa i bulu feŋ na, dalaso maŋ suulaa ali i bulu. N lafita le ye Gambia dookuu, bari Ismaila Ceesay, la Momodou Sabally, wolu loota le i ye i neŋ, a maŋ mee, nendiroo nendiri i ye a fo i ye. Bari nte baa ye diŋo le wuluu meŋ ye a loŋ ko diŋ kendoo. Te taa kentankulaaru ye i ɲininkaa i ɲoome. Nte baa niŋ n faa, wolu ye diŋ kendoo le wuluu. Wolu te ke la moo ye wulu ti, i te ke la moo ye faniyaa folaa ti, i te ke la moo ye joŋ ti. Bari m be ɲiŋ fo la Adama, i be a loŋ na luŋo bi naa, a te baayi la. Haa. A luŋo te baayi la. Adama Barrow ko a, meŋ ni kaloo ka a fo i ye ko, ite le be jaŋ mara la, ite le be jaŋ mara la, Ismaila Ceesay ko a, a ko ntolu diaspora, fo ntolu faaɲolu le taa mu jaŋ ti baake. Yes, ntolu faaɲolu taa nte, bari Gambiyanoolu le taa mu wo Gambia ti. Bari Doctor Ismaila Ceesay, I warn you, i si Europe bula, i be Gambiyanoolu meŋ tara Europe kono. I diaspora daa warandi ka taa jee. Because m be a yitandi la i la ko, ntolu niŋ ite bee mu Gambia diŋolu ti. Aduŋ Doctor Ceesay maŋ nte faa loŋ, bari nte ŋa i faa loŋ. Who is your father? I ko meŋ mu i faa ti, niŋ wo le mu i faa ti, Ceesay Foore Sako wa, nte ŋa wo loŋ ne. Nte doomaa, aniŋ meŋ ye karambuŋo ke, biriŋ a naata Brikama, a be i faa le bulu. Nte Lansong Koncey le ka diyaamu i ye. Kiyankoo meŋ tarata i faa bulu karaŋo la, aniŋ nte doomaa le ye karaŋo ke ɲoo la. Kiyaŋ karanta ba. Bari Ismaila Ceesay ko a, ali daŋ hani baa, a la seloo ka daŋ tuŋo le to. Ismaila Ceesay ko a, m maŋ a loŋ muŋ ne ye i bula ɲiŋ na, muŋ ne kontaanee ye i bula ɲiŋ na, fo ka Gambiyanoolu neŋ. I ka Gambia diaspora neŋ. Ite be Sweden, i daa be sorondiŋ. I naata Angleterre, i daa be sorondiŋ. Muŋ ne ye a tinna waatoo kawta i maŋ diyaamu? I ko ka Adama Barrow, i buka Adama Barrow faa sa, Adama Barrow a ko a, kaane fanneenee kiliŋ te ɲinnu kono meŋ ye i kanu. Tenduula mansakundaa bi taa turu le. Bari lonnaalu te jee, moo jawolu ye wolu tomboŋ, Gambia la enemilu, i ye wolu samba i ye i ke i la palaasoo to. Bari m be a fo la nte Lansong Koncey, m fele Brikama. So-called Doctor Sumaila Ceesay a ko a, ndeysaan. Adama Barrow le foota a taa moolu la. Biriŋ a ye ite taa, a ye Momodou Sabally taa, mennu ye a neŋ i ye a baa neŋ. Mennu ye nte neŋ i ye a baa neŋ, Fabakary Tombong Jatta, Lamin Koy Jammeh, Seedy Njie, Alhaji Ceesay. Nte ŋa a loŋ, nte ŋa soofa m baa ye ne, Adama ŋa soofa m faa ye ne. Fo ŋa ite ke palaasoo to ŋa a sika ŋa a dii i la. Mennu ye m baa neŋ, i ko ka naa tiitari wolu la, i te dahaa la. Atolu so-called, atolu meŋ ka naki Adama Barrow la. Jumaa le mu, mennu ye a loŋ ko Siaka Jatta ɲolu mennu niŋ i loota, niŋ i ye keloo ke, Adama Barrow maŋ a je ali bee baa ye ali samba wuloo kono. I ye moolu la laamilu, moolu la kenoolu, Kombo la kenoolu, i ka i ɲika, ali ka a talaŋ talaŋ, ali ka a dii ɲoo la. I ka Kombo la kenoo sika, i ka a dii moolu la. Adama, i la mansayaa be baŋ na le. I maŋ a loŋ ko mansayaa be baŋ na le. Because i ka meŋ fo i ye a loŋ ne. I ko i maŋ feŋ loŋ, i ka kodoo de, ite la moolu le ka a fo. Ɲinnu mennu i ka kenoolu sika i ka, i ko i maŋ feŋ loŋ. Itolu le ye a fo. I ko ali ŋa n na caa la ŋa a suusaa, a maŋ feŋ loŋ. Bari wolu niŋ feŋ maŋ bo naŋ Yaya Jammeh yaa. Wolu niŋ dalasoo maŋ bo Yaya Jammeh yaa. Bari i maŋ a je i naata i be tuluŋ ne la, i be kumoo fo la meŋ diyaata i ye, niŋ i ye i koo dii i ye i je le. I maŋ a je Sumaila Ceesay ye i neŋ, Momodou Sabally ye i neŋ, Mama Tankara ye nte neŋ, a ye i baa neŋ, a ye nte faa neŋ, Fabakary Tombong Jatta ye i neŋ, a ye i baa neŋ, a ye nte baa neŋ, a ye n faa neŋ, wo moolu naata wo le taa. Alhaji Ceesay meŋ mu Yaya Jammeh la chief protocol ti. Mama Tankara meŋ mu a la foreign minister ti, Ousmane Soɲol meŋ mu a la moo faalaa ti. TRRC ye a fo. TRRC ko Ousmane, i ye ko, i ka a fo a ɲaadii le. Ousmane Sow ye ko, ali ye Damenta tampa ɲiŋ moo faalaalu, muŋ ne ye a tinna ali ye jelu tampa, ali ye penturu? Itolu le mu moo faalaalu ti. Lamini Kuni Jammeh ɲolu meŋ ye i neŋ, i ye i baa neŋ ɲoomi kono. I la former, Yaya Jammeh la former governorlu. I maŋ a je i maŋ kuu ke noo, i te feŋ ke la bankoo kaŋ noo, i te kuu noo la bankoo kaŋ, nte Lansong Koncey maŋ suula feŋ ne i bulu. M be ali yaamari la Gambiyanoolu. Gambiyanoolu a ko a, m be ali yaamari la ɲiŋ Adama Barrow, ali ali hakkiloo taa, ali ali la bankoo, a ye a koŋ ne bii, a ye a koŋ saama. A ɲoŋ banku konnaa maŋ soto duniyaa kono. I maŋ a je Commonwealth maŋ feŋ ke ali ye. Ali te feŋ soto la Commonwealth, i te ali tambindi la, because bankoo meŋ a maŋ constitution soto. President kotoolu la constitution o, puru i ye bankoo kodoo taa, hani dalasi niŋ talaa, niŋ i bota mansayaa i te a duuma la. Billahi, wallahi, tallahi, n ka Alkuraanoo le kari. Ali kooridaa loo, ali ye buŋo loo daa wo daa, atolu ministaroo, atolu perm secretary, atolu daa, drogue dunta Gambia, drogue meŋ dunta Gambia, a nene maŋ duŋ dulaa to. Gambia drogue meŋ dunta jee, Gambia le mu drogue center ti. I maŋ kuu noo wo to, i la poliisoolu maŋ kuu noo, i la paaraalu maŋ kuu noo, i ko, i ye moolu meŋ faa, i ye paaraalu meŋ faa, i maŋ taa i ɲaadii moo la, ali la mansakundaa maŋ ɲaŋ taa a ɲaadii moo la, fo Hussein Bojang niŋ a baariŋ musoo. Hussein Bojang niŋ a baariŋ musoo. Ali ye wo le muta, ali ye a soroŋ, ali ye a samba buŋ jawoo to, ali ye a sindi, ali maŋ a sindi daliili kamma. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Ite Adama Barrow be a bee feesi la. Aduŋ i la mansayaa be baŋ na kuyaa diyaa. Ala maŋ i kaanaa boo kuu mansayaa la. Ala maŋ i kaanaa boo kuu mansayaa la. Ala maŋ i la mansayaa kaanaa baŋ kuu kayiroo la. Nte le ka a fo Lansonko. I be meŋ noo la. Nte ka palaasoo sika le ŋa a dii i la, n faata a la. N maŋ suula hani suutiyaa la, nte. N maŋ lafi n na suwo faŋ ŋa ke a tiyee ti. Bari mansayaa meŋ be ali hamiriŋ, ali be a baŋ na, ali be tara la, ali be a fo la Adama Barrow furewo fele, fenke furewo fele, fenke furewo, Lansonkonkee furewo fele. Wo le bi naa labaŋ na. Ali ka ɲiŋ tiitariŋ meŋ be la de, niŋ ali futata alikiyaama. Allahu akbar. Ali be a loŋ na Ala le mu mansoo ti, Jul Jalali wal Ikirami, fa'alu lima yuridu. Ali tilimbaliyaa Gambiyanoolu la, n be ali kontoŋ na. Hussein Dabo sabari. Hussein Dabo sabari. Hussein Dabo sabari. N faa Lansonko sabari. Ajiya mu Seka, Ajiya mu Ndaw Yabu, Ajiya Sukayna ka ali sabari. N na moolu faata Adama Barrow ye. Gambia diŋolu meŋ ye keloo ke, i faata Adama Barrow, Sinkulu Ɲaasi faata Adama Barrow ye. Sinkulu Ɲaasi. A faata Adama Barrow ye. Sajo Kunjaŋ Sane faata Adama Barrow ye. Kebute Jafune faata Adama Barrow ye. Lammaroŋ faata Adama Barrow ye. Femi Peters faata Adama Barrow ye. Femi Peters. Ibrahima Janko Sise faata Adama Barrow ye. Ibrahima Solo Kurumaŋ faata Adama Barrow ye. Ibrahima Solo Sandeŋ faata Adama Barrow ye. Laminin Dambundi Ba faata Adama Barrow ye. Fakeba Koli faata Adama Barrow ye. A la mansayaa dina pono bi. Nokoyi Njaay faata Adama Barrow ye, Sukayi Dahaba faata. I ye i bee posini. Ɲiŋ Adama Barrow a nene maŋ kiliŋ n na saŋo kontoŋ, bari Adama moolu le be fanaŋ n na saŋo be a fo la Adama Barrow faata, ite be a dii la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ bankoo kaŋ quoi, hani. Bari Nokoyi Njaay fele, moolu taata a la baadee dulaa. Sukayi Dahaba fele, moolu taata a la baadee dulaa. Bari ite te baadee la ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ a tara Ala ka juloo le joo, ali ŋa taa. Jul Jalali wal Ikram. Yaya Jammeh hayinaŋ, aniŋ bii a la kiitiye maŋ ke. I be a soroŋ na fo a la sorondiroo be baŋ na, niŋ a sii ye a sii, walla niŋ a sii maŋ a sii, a be tara jee. Usumana Sonko hayinaŋ buŋ jawoo to Switzerland. Wolu meŋ ɲafita wandi diŋolu kaŋ ka i jeene, jeene kende kede. Siiɲaa 70 musoo ka a be a landi la. Ala maŋ, Yaya Jammeh la mansakundaa le ka wo ke. Ka Jimbi Jammeh ka taa musoolu taa naŋ Adama Barrow ye, Yaya Jammeh ka wo daa naŋ, aniŋ ka i laa. Bari Yaya Jammeh semboo Yusu Baro a taata le. Lumaaloo to a ko Mandinkoolu ka ke ɲaadii? A be i faa la ko feto. I maŋ Ismaila Sise moyi, a ko diaspora, ntolu faaɲolu fo ntolu le taa mu tubaabu duu ti. A ko nte Lansonkonkee, fo Kanjura Sonko le taa mu Gambia jaŋ. Hani, bari Gambia, Kanjura mu Gambiyankoo le ti. Diaspora bee, ali n na ɲiŋ kumoo lamoyi. Docteur Soumaila Cissé ka meŋ fo, ali ye a moyi le quoi. N be ali tentu la Aisata Danfa, n be ali tentu la Kemeseng Jammeh, n be ali tentu la Adama, n be ali tentu la Karamo Marong, Umar Keba Mas, America, n be ali kontoŋ na Majanko Sonkoɲolu, Sadio Sonkoɲolu, aniŋ Karafa Jabaɲolu, campaign manager, Karafa Sonko, Yusufa Caam Angleterre, Yusufa Caam Sabiji, Suleiman Caam Kunkujaŋ Keita, Aja Mama Sonko, n be ali kontoŋ na, n be Gambia diŋolu kontoŋ na, n naata just kontondiroo le doroŋ, ka a yitandi ali la, Ismaila Ceesay be kuma siifaalu meŋ fo la ntolu diaspora ma, a ko a ka Adama Barrow le maakoyi, a ko Adama Barrow meŋ maŋ feŋ loŋ. Bari Adama le ye a ke, i ko wuloo nte kulu fayi la le. Bayiri Ismaila Ceesay ko a ye ne maŋ feŋ loŋ. A naata Ismaila Ceesay buloo muta, a ko a ye ne ye m maakoyi. A naata Mamadu Sabally ɲolu ko i maŋ feŋ loŋ. I maŋ a je a ye i bee samba naŋ, meŋ ni Fabakary Tombong Jatta, a ye i samba naŋ, a ye i kafu ndaa faŋ ma. Bari UDP, ali te kuu noo la. Ntolu la patiyaa ko, i be meŋ bee fo la, Seeku Mbaalo ɲolu ye a baaneŋ de. Falaye Bayda ɲolu ye a baaneŋ. Seeku Mbaalo, a ko Adama mu fula joŋo le ti. N naata futa ali ma, ka ali tentu, Gambiyanoolu ka ali jayi, m be Alimatu Konaate m be a kontoŋ na, Jaaraka Konjira m be a kontoŋ na, Bintu Sandeŋ m be a kontoŋ na, aniŋ Solo Sandeŋ na family, Solo Kuruma la family, m baariŋ musoo, Ɲimma Sonko m be a kontoŋ na, Solo Sandeŋ na musoo aniŋ a la family lu bee, Femi Peters la family lu m be ali kontoŋ na, Ibrahima Janko Ceesay la family, Lammaroŋ na family, Kebuute Jafana la family, Sadio Kunjaŋ Sane la family, Sinkulu Ɲaasi la family, Honorable Lamin Dambundi-Bah a la family, Fakeba Kol la family, Ibrahima Solo Kuruma na family, m be ali kontoŋ na, m be ali tentu la, Nokoy Njaay la family, Sukay Dahaba la family. Aniŋ family kotoŋolu mennu faata UDP la struggle to, m be ali kontoŋ na, ali la family lu. Nte le mu Lansoŋ Koncee bii somandaa la, ɲiŋ dimanche on the 1st of November, bii arjuma luŋo la. Ala maŋ na juma siyaa la. M be ali kontoŋ na, Aisata Danfa, i niŋ Faatu Danfa, aniŋ Matida Danfa. M be Gambiya diŋolu bee kontoŋ na, Alimatu Konaate, m be a kontoŋ na, m be kontoŋ na Binta Keita, m be kontoŋ na Bakary Jawara ɲolu, Minte ɲolu, m be ali kontoŋ na UDP, Bob Touré Finland, aniŋ Keba Sabally Finland, Fatou Seen Sabally Finland, Mbaya Ceesay Finland, Sali Jammeh Finland, Sali Sumaila Bojang Finland, Farimata Jeete Kaba Finland, Mami Bajo Finland, Danjaŋ Fati ɲolu, Ba Seku Wake ɲolu, Keba Sabally ɲolu, aniŋ Gambiya diŋolu muumee meŋ, Momadu Bajo ɲolu, ali niŋ baara baake. Alamaa Ala ye ali joo, Alamaa n na ali so la kayira la, Alamaa n na ali so la saabu ɲimmaa. Alamaa Ala ye n na ali bula mantaabe moolu kono. Gambiyanoolu, ntolu le taa mu Gambiya ti. Meŋ wo meŋ, meŋ benta i ma tooɲaa to, kuma kendoo to, ali ŋa a palaani Gambiya ye. Bari Docteur Sumaila Ceesay ka meŋ fo, a ko n faa taa nte Gambiya ti, n baa taa le. Bari palaasoo ye ite le neenee. Yaana, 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 yaana. Docteur Sumaila Ceesay, atelu mu selifiisoolu le ti. Umar Keba Masa baraka. Ali niŋ baara baake. Ɲoomi Lamin Sidi Dabo, Sawla Dembo, ali niŋ baara baake. Alhaji Touré Sweden. I ye meŋ fo, ali ŋa a yitandi Sumaila Ceesay la ko a bota tubaabu dulaa, a naata palaasi ɲinoo la. A benta la jee le. Itolu meŋ bee ye Adama Barrow neŋ, i ye a baaneŋ, ntolu meŋ wulita ŋa a loori taa ye. Adama Barrow ka ntolu le neŋ. Aniŋ a la moo faalaalu, jonkulaalu meŋ borita naŋ. Adama Barrow, jonkulaalu mennu naata Bora Koli ɲolu. I bota naŋ jana, Sana Manjaŋ ɲolu, mennu ye moo faa ke, jonkulaalu meŋ be jaŋ, jumaa le ka i joo? Bora Koli ɲolu jumaa le ka, Maliki Jaata ɲolu jumaa le ka i joo? Ate Yaya Jammeh la jonkulaalu jumaa le ka i joo Adama Barrow, n fele Birikama? Bari jonkulaalu le mu. A fo i ye nte fanaŋ faa, i ye daha. Bari Adama Barrow, m be meŋ fo la i ye ko kullu man alayha fanin. Kullu man alayha fanin. Wa yabqa zul jalali wal ikram. Ala la mansayaa le be labaŋ na. Aja Mama Sonko, ali niŋ baara, aniŋ Kiyantankulaar saatewo bee, aniŋ Ɲoomi Lamin saatewo bee, aniŋ Gambiya bee. Mody Jobe m be kontoŋ na, Sekouba Drammeh m be kontoŋ na, fo be Kombo le, fo be Jaara le, Mody Jobe, Jaara, Jinoye, m be ali bee kontoŋ na, m be Jaara bee kontoŋ na, Binta Ceesay m be kontoŋ na baake, m baariŋ musoo Aja Ya Fatou Sonko, m be kontoŋ na, Mba Buute m be ali kontoŋ na, Jaara Jaaba m be ali kontoŋ na, m be ali kontoŋ na Bundung bee, N be moo bee kontoŋ na, n be n diŋolu kontoŋ na, n be n na musoolu kontoŋ na, n be Gambiya diŋolu bee kontoŋ na. N be kontoŋ na Lamin LS Sane, n be kontoŋ na Lamin LS Sane, i niŋ n na kafoo moolu muumee bee, n be n na baadiŋolu bee kontoŋ na. Nte le mu Lansonkoŋ Kee ti, n naata ka a fo ali ye ko Docteur Sumaila Sissoco Diaspora, n faaɲolu taa nte Gambiya ti. Adama Barrow le ye a bula a fo la, bari Adama ko, i ko i be Gambiya mara la, fo i ye bo jee i diŋo ye a mara, wo ye bo jee wo diŋo ye a mara, i mamariŋ a ko wa. Ala maŋ niiso la siimaayaa la. Ala baraka baake, n naata le ka futa ali ma, ka ɲiŋ kumoo le fo ali ye, ali niŋ baraaji UDP jatoolu, UDP executiveolu, n be ali tentu la, n be ali jayi la, Baalo Dramé, Finland, n be ali kontoŋ na, aniŋ moo koteŋolu mennu ye a loŋ ko i be Finland, nte le mu Lansonkoŋ Kee ti. Ali ŋa n hakkiloo tu, ali ŋa n hakkiloo tu ɲoo to, ali ŋa ɲoo tooɲewo bula, ali ŋa ɲoo tooɲewo bula, ali ŋa ɲoo tooɲewo bula, ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Ntolu le taa mu Gambiya ti. Ali ŋa ɲoo tooɲewo bula, Adama Barrow kana n tooɲe, n te i tooɲe la. Adama Barrow, i ye n tooɲe le, ŋa palaasoo dii i la, i kana sii Fabakary Tombong Jatta ɲaa la, i ka a fo i ye Lansonkoŋ Kee, i maŋ malu, i maŋ sila. I kana sii Mama Tankara ka sii ɲaa la. Usumana, wolu meŋ ko wo te ke la feŋ ti. Nte fanaŋ ŋa sila. Ite la moo faa ye nte sila. Fo n maŋ foo kumoo fo noo. Ala nana ma wo la n kaŋ ŋa faa. Bari niŋ i be moo faa ke la, Ala maa i ye nte faa. Ala baraka baake. Thank you for everybody. Ali niŋ baara baake. Nte le mu Lansonkoŋ Kee ti. N be n fulaŋolu kontoŋ na. N be n taamaɲoolu kontoŋ na. N be n baadiŋolu kontoŋ na. Ala baraka baake.